Kha u ṅwala havho ha akademi, khanedzano yavho i tea u tikedzwa nga mbuno dzine dza bva kha zwiko zwa akademi zwo khwaṱhaho. Ndi zwa ndeme uri hu ṱanganyiswe zwiko zwine vha zwi shumisa zwo fhambanaho nga nḓila ine zwa khwaṱhisedza khanedzano dzavho. Kha vidio iyi, ri ḓo vhambedza mushumo wavho sa muṅwali na wa mufari wa mbekanyamushumo ya nyambedzano. Ndivho ya mbambedzo iyi ndi u thusa kupfesesele kwavho kwa u ṱanganyisa zwiko zwo sedzwaho kha vidio iyi. Kha khasho ya nyambedzano ya thelevishini hu dzula hu na zwigwada zwiraru zwi re hone: muhashi, mueni na vhathetshelesi. U ya nga ha u ṅwala, ri nga dovha ra vhona vhathu avha vhararu vha re vhone muṅwali na zwiko zwine vha zwi kwama na muvhali. Vhone sa mufari wa khasho ya nyambedzano vha tea u ṋekedza mvulatswinga. Vha kona u dzudza nyambedzano i kha ṱhoho yo khwaṱha nahone kha tshifhinga tsho tiwaho. Naho musi vhaeni vhoṱhe vho no amba zwine vha tea u ambiwa, vhone vha ṋea manweledzo o sedzaho nyimele. Kha ri sedze tsumbo. Kha phuragirafu iyi, hu na ndaedzi yo tiwaho kha tshiko tshithihi fhedzi. Zwenezwo kha khasho iyi ya nyambedzano, mueni muthihi u tsira vhaṅwe zwenezwo ri nga kunyeledza uri mufari wa khasho iyi ha ngo ṋekedza zwikhala zwo linganaho kha vhaṅwe vhaeni uri vha kone u ṋekedza vho mihumbulo yavho. Vhathetshelesi vha nga kha ḓi vha na ṱhoḓea ya u wanulusa uri vhaeni vha na mini zwi fanaho kana zwine vha fhambana ngazwo. Hezwi zwi shuma u ṱanganyisa zwiko kha mushumo we vha ṅwala. Vhudzuloni ha u sokou ṋekedza mafhungo u bva kha zwiko zwavho, vha sumbedze muvhali uri zwiko zwi dzhenelana ngafho kana zwi fhambana ngafhi. Kha vha ḓihumbudze nga ha khasho ya nyambedzano ine vha khou i fara. Kha vha sumbedze muvhali zwi fanaho na phambano vhukati ha zwiko. Nahone musi vho no anetshela mafhungo oṱhe ane a tea kha khethekanyo yo imaho ngauri, vha ṋekedze manweledzo o teaho nyimele, vha sedze tsumbo i tevhelaho. Vho vhuya vha dzhiela nṱha uri muṅwali u shumisa zwavhuḓi hani tswayo dza pfunzo nṱhani ha u sumbedza uri tshiko tsha vhuvhili tsha Vho Saidi tshi na mawanwa a elanaho na ayo a Vho Gilbert na Vho Weaver. Muṅwali u dovha a sumbedza zwi fanaho nga kha ḽifurase u tikedza khanedzano iyi. Vha dovhe vha dzhiele nṱha fhungo ḽa u kunyeledza vhulwadze ha ḽiga ḽa u eḓela ho linganaho. Zwenezwo ndi thaidzo yo ḓoweleaho ya u eḓela ine ya kwama kushumele kwa akademi kwa vha sa athu telwa digirii i. Maga mararu a tevhelaho a nga thusa kha u dzudzanya zwikili zwavho zwa u ṱanganyisa zwiko. Tsha u thoma, kha vha wane zwiko zwo linganaho zwa ndeme u itela u tendela nyambedzano ya akademi. Tsha vhuvhili, kha vha topole zwi fanaho na phambano vhukati ha zwiko zwavho. Vha nga dzhiela nṱha zwiteṅwa zwi ngaho sa phambano kha nyimele, datumu ya khaḓiso, ngona dza ṱhoḓisiso na tshitshavha tsha ngudo. Tsha vhuraru, kha vha lingedze u wana uri mafhungo a bvaho kha zwiko zwo fhambanaho ane a fhindula mbudziso dzavho dza ṱhoḓisiso. Nga maṅwe maipfi, uri mafhungo aya a elana hani na u tea kha nyimele na tshumiso yao a hani. Naho maga aya a tshi nga a leluwa, u i tevhedza zwi dzhia ngudo dzi re na vhuḓikumedzi na u pfesesa zwiko nga vhuḓalo. U ṱanganyiswa hu bvelelaho ha zwiko zwi ḓo thusa muvhali wavho kha u tevhedza nyambedzano dza akademi zwo ḓisendeka nga mbono dzo tikedzwaho.